Rumah Panjai Kitai. Ya diatu kitai sama begulai baru. Kita pun udah nganti aku pan udah mega sedia enggau cherita pengingat tuai kitai tu cherita lansa enggau julan. Kitai diatu mudik ngagai tusun ti ke 75. Nyadi ba tusun ke sekali tu nya kitai nampung cherita ke dilengka ke kitai ba tusun 74 nyen kemari deh ba senentang lansam ke deka Mansang nyelam ba Lubok Guchi. Iya nya lubok ke bangat dikenakut ke orang di menua nya. Taja pan entigar ku jerita ne bendar amat enda ngasuh nyelam ba lubok nya. Tang lansam tadi tak enda mending ke jaku tagang enda deka muning ke iya jaku aya iya entigar nya tadi. Ari nya, lansa meda majak bejalai nuju ai ke dalam ba lubok guchi nya tadi. Nya mah bala santigar ke nganti ba perau tadi. Iya mega nyadi bejaku meda pemerani lansam ke majak kediri nya tadi nengah tengah lubok nyekin. Meda ita nadai ati iya deka nikal dia desa entigar. Lalu ngayuh ke perau sida nuntung ba kaki kerangan muak ari tebing seberai. Udah nya sida tiga perlu niki ke pantai lalu bediri ba pala kerangan nya merening ngagai lansam ke udah kekapul nyemerai ba tengah lubok nya tadi. Nyadi ku ati sida tiga iya tang lebih agi ga entiga re. Laban iya kira ke nyadi tuai sida iya mansang ke iya meh. Sida iya endang enggai ngerari ke perening sida iya ari lansam laban sida iya bangat irau ati. Nama penyadi iya nya legi pia ku nya ku runding sida tiga iya. Tang kitai mensia weh nadai nemu enda engkesap. Bendar baka ni kati pan kitai deka numpu ke perening kitai ngagai utai ke balat deka dipeda kitai. Bisi meh maya kitai ngkesap nih enda pia ku iya. Nya alai laban enggai enda ke cherita kitai deh. Ba cherita tu tadi sida tiga ke nganti ba pala kerangan nya tadi tak enda ngkesap ku cherita nemu deh. Lebuh ke merening ngagai lubok kin, berati ke lansa meh ke benung nyemerai. Iya nyagi kapul-kapul nyemerai ba tengah lubok bedau ne ngelam kediri. Aaa benung lansa ke nyemerai nya tadi peda ke lubok nya lalu berenik. Huh iya. Nyau ba besai renik iya ke pansut ari dalam lubok tadi ngelingi lansa iya ke benung nyemerai nya. Iya meh sida tiga iya sama enjelak baru udah kena mengkesap nya tadi. Dia sida ti nadai meda lansam agi neh. Iya. Anang ke iya nya bisi dipeda riak ai pan nadai magi bisi dipeda sida. Tai jenuh lubok nya tadi. Reni ai ke pansut ari buntut lubok nya pan nadai agi dipeda. Ngenying nadai engkebut nadai beriak agi. Ai ba lubok nya tadi nyau baka ai ke ba dulang. Meda utai bansa nya tadi dia dan tiga naka iya penusah ti iya. Nya meh tudah tuai tadi nyau mutap kediri sambil ai mata iya nyau beterenyoi labuh. Berunding ke lansam tadi tak lesap ayas tenggelam ke dalam lubok kin. Nya aku ke bendar aman enda ngasuh iya nyemerai kin tadi. Tang iya tu enda mending ke tagang kitai. Pia ku tudan tiga aroi. Nyu meribi iya gamal tudah tuai. Nyadi tudah berayun seduai embuas. Tenyu temati kutu. Enda nemu bejaku agi enda nemu nama utai ke disebut deh. Neh. Kati kita tiga tu deh. Nganti ditu tau ku madah ke orang di rumah din. Pia aku tudah berayun bejaku ai. Lama enti ga enda nyaut. Tanya berayun nya tadi. Mata iya agi mirah udah dibai iya ke nyau nyabak meda lansam tadi talesap tengelam dalam lubok guchi kin. Sigi parai mah lansam nya ku sida tiga ida. Nyau ke lama-lama tadi nya baru entigar tadi lalu nyaut uhh berayun nya tadi. Berayun nya ke nanya nama pengawa sida ida nya pia nya. Nganti ne lama dulu meh iga ayun. Meda gaya utai dulu. Ti ita lalu nadai ga pansut. Kira ke sebatang ruko agi ari diatu nya padah meh kitai ke rumah kin. Enggai nyadi ne madah kurang dian kitai. Ujung ujung kitai danu ira lagi ti kitai enda madah ke sida. Pia ku Entigar nyaut berayun seduai muas. Udah nya sida perlu duduk, tak duduk manah ba batu kerangan dia tadi. Nganti nyangka icha ke lansam nya pansut ari dalam ai dia. Enti sida tiga dia tadi lalu nadai ga lansam tu pansut. Insap ukai ke berapa batang udah au digiling udah diinsap sida iya. Tang nadai ga lansam tu ayan ngechul ari dalam lubok nya. Anang ke lansam tu bisi pansut. Indah ai ne nadai beriak. Tertung tak baka ai dalam dulang ku orang ne. Oh nyau kira ke sejam pia meh sida tiga ke dedugau duduk ba batu ba kerangan nya tadi. Amai nya duduk amai nya bediri dia berayun nya lalu majak bejaku mai madah ke orang ke derumah dia. Enti kita baka tu nadai meh lensam nya pansut tu enggau pengelama iya udah ne. Aku enda nemu agi ngiga jalai kena nganti iya nya. Ti tu da baik seduai nyelam iya aku tu sigi enda ngai ne terus terang madah ke seduai. Ka kumai seduai takut. Sigi enda bula takut ke. Ti aku tu terjun ngagai lubok nya. Pia ku berayun bejaku. Neh bah kati ne. Tinggal ke nya pia. Pia ku entigar nanya berayun nya tadi. Tinggal ke dulu mah nganti kitai ke bepadah ke rumah kin. Orang dia nemu agi berunding lagi pia ku berayun nyaut entigar nyuai. Lagi dikena ningal ke iya nya kada ne anu orang kitai derumah din lagi dah ku entigar ga nyaut uhh berayun nya tadi. Meh ti nuan enggai ningal ke iya nya ditu ga deh tauka seduai muas nganti. Ngibun iya. Aku pulai ke rumah dulu madah ke orang din. Ku Berayun weh. Ninga nya, iya entigar seduai muas lalu perening pangan diri. Udah nya dia Berayun lalu bejalai mansang ngagai perau ke ditanchang ke sida iya ba tisi tebing kaki kerangan nya tadi. Iya meh berayun nya baru deka muka tali perau dia den tigar seduai muas lalu bukai guai belanda nitih ka berayun tu tadi nuju ngagai perau ke ditanchang ke sida ba tebing nya tadi. Eii anang guai dulu ayun nganti ku nuai pia ku entigar bejaku. Neh lepa deh takut seduai nganti ditu pia. Pia ku Berayun nanya seduai nya tadi. Eii anang mayuh jako ayun. Tang lain asai ati ku tu. Tang geresi geresi bulu aku tu sepi aku. Pia ku entigar goi. Nyadi tudah muas laban ke agi biak, biak ke sida tiga agi da. Baru lanjau tudah tuai. Enda entu bejaku iga. Tang nitih ku utai ke dikereja tauka disebut seduai nya aja. Aaa nama deh udah nya tadi sida tiga perlu berengkah bekayuh pulai ke ulu baru. Bendar sida tiga bekayuh wai ngicha ke jampat agi datai da rumah, ku jaku. Nama deh tinggal meh tudah lansam ke nyelam ba lubok guchi nya tadi. Nadai temu penunga, idup tauka mati enda temu. Nyadi sereta sida tiga iya datai da rumah dia sida nya lalu megau orang ba rumah madah ke lansam tu udah lesap tengelam ba lubok guchi. Ninga berita nya tadi dia orang perlu begau. Nyi, nya aku ke enda ngasuh tadi. Enda bula jaku aku laban aku nya udah, udah ngasai ke utai nya aku. Enda ibuh belubok nya ku aku. Tang, uchu ansam ta enda mending ke tagang aku. Nya tu ga baka iya deh. Ku tudah ake alu bejaku. Peda ke lalu niti ai mata tudah tuai nya tadi. Iya lalu nudok kediri nyandih ba pun tiang lalu nukung. Tusah diati tudah tuai ngenang uchu iya lansam ke disangka sida iya mati tenggelam mati lemas ba lubok guchi. Udah nya baru orang madahka Sali enggau semua sida sebilik sereta mega enggau aki iya tai rumah ensi pasal berita ke dibai sida entigar nya tadi. Nyadi jelai seduai ensi laban kena kala ninga cherita ke nyelai da pasal ansam tu. Sereta seduai ninga berita nya dia seduai perlu ngasuh orang enda tau enda tekala nya nguji ngiga lansam ba Lubok Guchi nya tadi. Tang taja pia ensali ke empu anak enggau jawa ke empu menantu tak diau diri tak jenuh uhh. Pia mega sida kandau Saunja enggau sida bukai ke nemu pasal ulah Lansam tu deh sida nya pan jenuh ga. Ka sida madah ke utai ke bendar enggai ke sida nya tadi enda arap. Laban mayuh ari sida ke dia nya tadi bedau nemu pasal penyelai utai ke udah dikereja lansam. Nya alai tak detat ke sida baka nya meh iya. Eh awak ka. Awak ka pekenya meh ti sida iya deka ngiga iya ni ko sida iya pia ko penemu sida nya tadi. Tang Julai enggau Ansi sigi enda beganjak penemu sigi enda tau enda digiga uchu seduai iya tadi lansam nya tadi. Engka ke dulu pengawa kitai tu aku nama uchu nya. Bedau temu kitai penunga bayar idup bayar mati aku sigi enda lantang ati aku. Pia ku tuneh jelai bejaku. Ansi pan setuju ga enggau penemu isan iya jelai nya tadi. Nya meh tudah lika ini lansam deh. Muak ari apai iya enggau berdai tadi. Ini iya muak ari indai iya kupa. Nyuruh ruang nyabak ngenang uchu seduai iya lansam ke tengelam ba lubok guchi nya nitihka berita ke tusi San Tigar nya tadi. Mati uchu tua wai mati uchu tua wai nya uchu tua isan sayau uchu tua wai sayau mu tajau tua isan. Pia deka sekeda rempah sabak seduai iya. Kupa indai Lansam enggau Julan empu. Bini Lansam tu tadi aaa Julan nya deh enda memunyi nadai mengkeritik. Ninga orang nyau nyerarat nyabak sebelah ruai sebelah bilik dia sida apan nya beterenyui ga ai mata sida iya labuh. Taja pia Kupa Julan enggau indai Julan Tak asai ke bebagi ati, bisi nya enda tentu irau ke lansam laban sida endang nemu iya nya tadi sigi nemuai ngagai ibu iya endu meni mental batu. Tang bisi ga ati sida iya irau laban utai nya bedau temu deh. Nya alai. Taja pia tadi. Sapa enda tusah ti ne pia ku kita nemu meh kitai. Taja nemu kuing cherita tu ne meda sida sekayu serumah nya nyu begau magang kati ne sida nya pen sigi ta nyau bai rampit iya meh nya. Nyau sama tusah magang mua sida nya tadi sida empat nya. Ya. Laban munyi ke utai ke ditusi sida entigal. Balat nar ni enggau rebuk utai ari dalam ai lubok tadi dipeda sida tiga lebuh lansam ke lesap tenggelam nya tadi. Lansam tu tak baka ke tarit tauka dinsap utai ke dalam kin pia ko cherita sida entigar tu tadi. Ninga cherita nya orang ke balat endar tusah ti laban lansam tu sigi Parai ditaban ke antu ai iya ke diau ba buntut Lubok Guchi nya tadi. Pia ku penemu sida iya laban iya ke arap nya sigi arap sigi ngumbai dalam lubok tadi sigi bisi antu nya din pia. Tang bala bukai nya tadi iya ke udah nemu ulah lansam tu selalu ngereja utai baka nya enda memunyi sida iya. uhh Nya alai ninga jalai seruan si majak ngansak sida enda tau enda ngabas lansam ngagai lubok guchi kin dia orang perlu terudus neh mansang kin. Engka bisi ke 20 iku nyengkaum jalai seruan si empu. Nyadi bala sida ensali Jawa enggau Kandau enda enggau sida nya tadi. Meda sida nya tak baka kena ibuh deh. Dia jalai lalu meletup nganu sida iya. Tang sida iya enda ibuh kanu iya. Sida iya bedarat ngagai rumah lalak. Datai ba penaik sida lalak dia sida lalu betepu ba lima buah perau. Nadai betangguh-tangguh ko nyerita sebuti kena da ketas tali perau. Udah nya sida perlu bekayuh. Tak senegar tulang sida iya. Ngerumban ngambi ke jampat datai ba Lubok Guchi. Haa lengka ke pengawa sida tu dan sida ke begau tu tadi. Diatu kitai nya lalu ngenang pengawa sida ke mansang ke Lubok Guchi tadi kitai ngenang lansam ke nyelam. Ba lubok nya ke dikumbai sida iya mati lemas tauka bekeni kini. Nang tebaka penatai sida ngelama tu ga sereta iya terengkah di baruh din dah tu nya nyau pejalai lansam tu. Dia utai tak lalu bebali nyadi menua tak menua siti dalam lubok nyin ke alai lansam nya terengkah tadi. Ku jerita Lubok Guchi tu jauh dalam lalu jauh mega besai ari Lubok Antu ai ba Sungai Sibau menua entua iya Jawa ba Bukit Batu din. Iya lalu rembus ba rumah endu meni Mental Batu iya kendang sigi udah nganti penatai iya. Nya alai endu meni tadi sigi baka ke nemu lansam tu nya. Sigi deka datai ka sehari nya. Enda ibuh mah kitai ngenang seduai iya ke berandau enggau pangan diri neh. Laban ne penemuai iya kin ke endang sigi minta beri endo meni tadi bala ulun iya ke diguna lansam tu lebuh iya ke nikah nya ila. Nya alai endo meni pelalu ngasuh bujang beluko betesau. Ya nyadi ditu nya bujang belukok da kena iya iya ka dulu agi ari tu nya lebuh iya ka belaya enggau sida palin suba ne. Ingat kita sapa orang ke dasuh iya pesau. Udah nya tadi lebuh ka datai ba lubok munsuh iya ngasuh Raja Maning enda betesau ngiga ulun iya. Aaa enda lama udah nya peda kenu tak datai meh bala ulun iya udah ke dipadah ke beruku nya tadi ukai meh mayuh mayuh deh. Iya ke mit nyau beserayap nyadi bala sida ke besai tak peneka milih sapa bagi ke deka dibai iya. Nyau berebut sida nya ke minta bai iya. Udah nya tadi dia lansam lalu milih sereta ngujungka semua sapa bagi sida ke dibai iya nya tadi. Sida ke mit ne sigi enda deh tegu iya. Deh palik enda meh ku jerita. Nya meh sida nya tadi. Baka sida nya nyau bekedui nyabak minta bai iya bala sida ke mit. Kai nya bala sida tengadak kini wai sida kulong kini au. Sida ke mit nya ke mesai lengan mesai betis nya dah. Nya ka enda deh bai iya laban ne pia mega iya madah sida nya agi nama nya agi mit bedau besai empai umbas ke guna iya pia nya tadi. Ila medum nganti kita nyenyu besai lalu tegar gawa nya baru aku tu datai baru ngambi kita kitu. Pia ku Lansam madah ke sida ke bekeremit nyedia tadi iya. Au engka nya baka sida banta kini wai mit sida nya. Nya baru sida nya baru nyabak ne udah nya wai. Sida iya lalu mulai kediri ngagai endur sida iya lebuh ke ditesau Bujang Beluku nya tadi. Aaa sereta iya udah bulih sida nya dia deh lansam pelalu meri sai terima kasih ngagai ibu iya endo meni mental batu endo riap tampun bubu laban ke udah meri iya ulun iya ke guna lansam. Udah nya lansam lalu mupuk ninggal ke rumah endo meni nya tadi. Nya meh nyau beterudus bala ulun endo meni tu nitih ke iya. Enda lama deh nya dia iya perlu rembus baru ba mua ba atas lubok guchi nya tadi dah. Peda iya entigar berayun enggau muas tak nadai ayan dia agi. Iya dia agi ngasuh sida tiga nya tadi nganti anang mindah kita ari tu enti aku udah pansut. Pia ku iya enda. Tang lebuh nya tadi. Tang nadai orang ayan dia. Nemu ati iya din. Perau pen nadai deh peda. Lansam tu enda sigi agi belaba ke sida tiga nya sigi irau ati sekumbang ke nganti iya pansut ari dalam lubok. Nya meh kebuah sida nya tadi nyunika pulai ke rumah bepadah ke orang da rumah din. Pia deh ku anggap ati Lansam tu tadi. Udah nya dia Lansam perlu niki ke pantai. Peda iya entara nyu merupuh. Ui sega enda jauh ari tebing ai ba kaki lubok nya tadi. Lansam perlu nyimpung ui sega nya sereta lalu gembar ke iya dua ngambi ke tan agi. Udah nya tak deh tusuk iya meh bala ikan ke deh bai iya ari dalam ai nya tadi ngena ui sega nya. Ka bisi ketiga tusuk ikan nya tadi weh. Lalu ba siti-siti tusuk nya tadi enda kurang ari 32 iku bala ikan nya da tusuk iya dia. Nyadi ikan nya tadi deh iya ke tusuk nya iya nya bala sa semah sida tapah sa empurau meh nya. Empurau ukai nya meh mit ku kita nadai iya ke mit ari lesung. Bala sida semah tadi nyem mesai pala ku jerita ne. Pia mega bala sa tapah bisi nyau ninggi di kitai bediri sekeda iya. Udah iya nusuk semua sida nya tadi dia lansam lalu nebang anak tebelian sekayu iya kira ke mesai pah. Tebelian nya tadi lalu belancam sereta dentak ke ba kaki kerangan ba pala lubok nya. Udah nya baru iya nanchang ke tusuk ikan nya tadi ngagai taman tebelian nya iya ke udah di tanam di entak ke aba kaki kerangan nya tadi. Udah tembu nya dia langsam lalu niki ke pantai iya. Aaa pulai baru kitai ngagai bala sida lima buah perau iya ke mansang ngagai Lubok Guchi nya tadi. Laban tubuh sida ke mayuh ba sebuah perau dia sida iya pan enda lama bekayuh endur sida perlu datai ba Lubok Guchi. Ari jauh sida iya ninjau ngagai lubok nya engka lansam tak udah dudok da dugau nganti sida dia. Peda sida nadai ga lansam tu ayan. Bekayuh ga sida semak agi belubah-lubah. Nadai ga sida iya tepeda ke lansam tu tadi. Apu amat mati meh lansam tu enti beketu. Pia ku sida bejaku enggau pangan diri. Lama agi semak ke semak sida iya bekayuh. Tang meh sida tadi enda berani mansang ngagai tengah lubok kin. Sida iya sigi ngerambing ari tisi tebing nya belama muak ke ai ke mabuk agi deh. Datai sida ba endur sida entigar ke nanchang ke perau sida iya pagi nya. Sida perlu ngetu dia perau pan lalu ditanchang ke sida dia. Udah nya baru sida bejalai ngagai kerangan nuju ngagai pala lubok nya tadi. Nyau kepuas sida ke merening kin kitu sambil sesegau nisi lubok nya tadi dia sida tepeda ka tiang tebelian baru endar ba kerangan semak kaki lubok nya tadi. Sida iya lalu beguai-guai belanda mansang kin. Datai sida din tadi dia sida iya bisi meda tiga iti wi sega. Iya ke udah digembarka orang nya tadi ditanchang ngagai tiang anak tebelian nya tadi. Peda tak terit. Terit tak kebut-kebut baka ke bisi utai ngentun. Ada enda chechamang bala sida sebuat tadi sida perlu narit wi sega nya. Sepi tak enda begidu eh. Nyau migi igal sida narit nya. Tak asai ke bisi ngelaban asai sepi sida iya wi nya lebuh ke tarit sida iya. Meda ti baka nya tadi sida perlu begau kiya ke magang semua sida lima buah perau nya tadi jelai seruan sigi pun sama kiya ka. Tarit enda ga nginsit tarit enda ga nginsit. Entun enda ulih entun batak enda ulih batak. Datai ke ngelimai ku sida iya narit wi siti tadi. Enda meh ulih sida iya. Apu nama utai ba ujung tali tu bangat ngelekat nya. Tak asai ke bisi ngentun ngelaban kitai pia ku sida. Iya jimat ke kita nembiak anang kelalu bediri ba ai ke dalam kin. Ni kitai nemu nama kini utai ke ba ujung wi tu. Pia ku Jelai seduai Ansi bejaku. Sapa enda kini nanjang ku utai tu ditu. Pia ku sida ai kedua ga. Dini bisi orang bukai nama ukai lansam. Sapa orang bukai ke berani nyelam lubok tu enti enda lansam. Pia ku sida bukai ke, sida bejaku besaut-saut ngan pangan diri. Ndai enti nya lansam kini kia dah. Nama enti nadai ayan dah, ku sida ke betanya pangan diri. Heh pah. Ni kitai nemu. Nya alai taja sida iya ngemendar nya narit wi sega nya sida iya mega ka nangi-nangi sida iya laban ke enda nemu nama utai ke lekat Ba ujung wi sega nya tadi ke asai utai nya tadi nemu narit sida iya ga. Nya ke kirau ke lalu utai nya enda peda da. Ke pepuas sida ke narit tadi dia sida tang asai ke ujung wi nya tadi tak bisi lempung. Aaa nama tu tak bisi lempung tu dah. Pia ku Berayun laban iya ke ba mua sida ke narit siti ari tiga iti tali nya tadi. Nyepi nyata lempung asai dia sida perau sama bepegai ke wi sega nyepi sereta lalu tarit sida penapai inat. Sepi tak kidu-kidu asai ujung tali wi tadi tu ai. Tarit sida penapai inat. Nyu demu-demu sida iya. Nyu baka ke batak tali deh. Pak mendar-mendar sida iya nya tadi ke ngentun wi sega nya. Kira bisi sedepa meh tali nya udah ulih tarit sida iya ke atas. Dia sida meda utai tak bekilap. Bekilap pechik ga meh gaya utai nya dalam ai din. Meda meh kinya tadi sida perlu sama ngelengka ke wi nya sereta lalu belanda ke pantai magang. Dinga kenu ada leki-leki ketawa orang da seberai din tunga ngagai tingkah lubok nya. Dinga orang tak bisi ketawa. Dia sida tau sama tekenyit magang ne sereta lalu malik ke seberai ngagai tunga nyawa orang ke ketawa leki-leki nya tadi. Nya nih kita enda leleki kita bisi leleki kedua bisi enda munyi ka. Laban nya nyau mending ke cherita tu amai amai. Ukai ti kita lelaki enda memunyi pan ngetu ditu dulu kitai au ba tusun ke 75 tu. Okey. Nyadi aku arap ka kita nyin tadi ukai semina kita aja betesau meh ngagai kaban belayan suku juru mai sida sama duduk ba ruai rumah panjai kitai tu awak ke sama bela ampit ninga ka jerita Lansam Seruai Julan tu. Okey. Mupok dulu aku ninggal ka kita ba tusun ti ke 75 tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tampa. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana Bujang lelang tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.